Быйыл 2022 сылга саха биллиилээх самодеятельнай композитора, талааннаах музыкант, биир дойдулаахпыт Захар Порфирьевич Винокуров төрөөбүтэ 100 сааһын туолар. Биһиги оскуолабыт Намнааҕы оҕо искусствотын оскуолата кини аатын сүгэрин быһыытынан композитор олоҕун, айар үлэтин, ырыаларын киэҥ эйгэҕэ, үүнэр көлүөнэҕэ тарҕатар биһиги ытык иэстээхпит. Ол курдук былааннаах үлэлэр ыытыллаллар. Захар Порфирьевич ырыаларыгар ансаамбылынан толорууга улуснай күрэх, уруһуй куонкурса, композитор бэлиэ дааталарыгар мэлдьитин ыытыллаллар. Быйыл 100 сааһыгар анаммыт күрэхпит муус устар ыйга түмүгэ тахсыахтаах. Саҥа сүүрээнинэн быйылгы былааммытыгар буолар бу Инстаграм страницаҕа куйаар ситим нөҥүө сүрэхтэн сүппэт матыыптар диэн хэштегтаах тэрээһин буолар. Манна бу саҥа сүүрээнинэн хас биирдии баҕалаах киһи бэйэтэ сөбүлээбит ырыатын Захар Винокуров репертуарыттан ылан угуохтаах, толорон инструментальный или ыллаан. Маннык дьоннор хото кытыннылар диэн этиэххэ наада. Уонна биир дьоһун үлэбитинэн бу быйылгы үөрэх дьылыгар Захар Порфирьевич Винокуров ырыаларыгар аудио-альбом уһуллуута буолар. Манна уопсайа композитор 22 ырыата киирдэ. Саамай уостан түспэт, биллибит дьон биһирэбилин, норуот биһирэбилин ылбыт ырыалара киирдилэр. Ол курдук кини айар үлэтин чыпчаала буолбут эҕэрдэ ырыата, Лена биэрэгэр махтал ырыата уонна да атыттар. Кырдьык даҕаны бары бары норуокка биллибит ырыалар. Бу альбомҥа уһулларыгар биһиги оскуолабыт учууталлара, фортепиано, баян кылааһын учууталлара уонна оскуолабыт народнай инструменнарын оркестра кыттыыны ыллылар, доҕуһуоллаатылар. Манна тугун материалын таҥнылар Эҥсиэли Рекордс уонна Хатыҥчаан студиялар. Бу аудиоальбомҥа саамай кырачаан иитиллээччилэрбититтэн саҕалаан театр артыыстарыгар тиийэ уһулуннулар. Түгэнинэн туһанан биһиги махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Намтан төрүттээх ырыаһыттарбытын Суорун Омоллоон аатынан опера, балет театрын артыыстарыгар, ол эбэтэр саха народнай артиһыгар Александр Емельяновка, Саха Республикатын үтүөлээх артисткатыгар Анегина Дьяконоваҕа, уонна бэйэбит выпускникпытыгар Саха Республикатын филармониятын, Государственнай филармониятын ырыаһытыгар Петр Поповка, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитигэр Елена Александровна Кутуковаҕа, Антонина Тарбахова кэлэн биһи саҕалааһыммытыгар көхтөөхтүк кыттыбытын иһин кини бу Ньургуһун народнай үҥкүү хоровой коллективын урукку көхтөөх кыттааччыта, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, сцена ветерана буолар. Маны таһынан бу биһиги проекпытыгар кытыннылар биһиги Наммыт улууһун ырыаһыттара, ол курдук Анна Нестерева, Дмитрий Барабанов, Ирина Иванова, Ньургун Федоров уонна оттон биһиги бэйэбит үөрэнээччилэрбит уонна Нам улууһун гимназиятын своднай оркестра салайааччылар Роза Заровняева, Ньургуяна Сивцева. Онон биһиги бүгүн өссө бэлиэтиэхпитин баҕарабыт саамай кырачаан иитиллээччилэрбитин, кыттааччыларбытын Хатыҥ Арыы нэһилиэгин Хатыҥчаана оҕо саадын иитиллээччилэригэр салайааччы Валентина Сивцева.